ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Biyernes ngunyan, petsa 30 sa bulan kan Enero 2026. Ini po ang bareta alas 7 asin sa headlines sa tayo ng darakulang mga bareta ngunyan. Sa lado lokal, COMELEC nakapagproseso na nin sobra 5,000 na voters registration sa Bicol Region po Enero 22 sagkod 28 ngunyan na taon. Publiko pig-inganyar na makisumaro sa ika-125 taon kan debusyon kay Nuestra Señora de los Desamparados Enero 31. DPWH Secretary Vince Dizon maabot sa probinsya ng Albay anuman ang oras para bisitaw ng mga patrabaho partikular ang mga tinampo. Rehabilitasyon kan Albay Park and Wildlife target kan gobyerno probinsyal ngunya na taon para maparambong pa ang turismo sigun kay Governor Noel Rosal. Sa lado nasyonal, Kamara de Representantes respetado ang desisyon kan Korte Suprema sa VP Sara impeachment. Makabayan handang magsumitir giraray nin impeachment complaint kontra kay VP Sara. Pagpaluwas kan DSWD nin bagong anti-EPAL guidelines sinagad na rikasan man. Ombudsman da imapatanyog asin mapaapekto sa isinumitir na petisyon ni Zaldi dating Congressman Zaldico sa Korte Suprema. Sa ibang nasyon, LGBT nagdadakol dahil sa work stress sagun sa sarong Malaysian minister. Baretang Sports, EJ Obiena natukdol ang primerong medalyang bulawan sa indoor season sa Germany. Mga tugang yan ang headlines. Ito yung darakulang mga bareta alas 7. Ngunyang pong Biyernes, December 3 o kaya January 30, 2026. Asin kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daing Iba. Ngunyang sa ditales ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Uminabot na sa 5,794 na voters registration application ang naiproseso kan Commission on Elections sa COMELEC Bicol sa Riyon poon Enero 22 sagkod 28 ngunya na taon. Sa entrevista kan DCGB News kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valeza, kaibanan sa datos sa mga bagong rehistrasyon asin iba pang serbisyo arog kan transfer asin correction of entries sa pigpaluwas na Regional Consolidated Monitoring ka mga nagparehistro ng enot ang Masbate na may 1,901 na rehistrasyon, sinundan ini kang Kamar ni Sur na may 1,728, Albay na may 818, Sorsogon na may 555, Camarines Norte na may 496, Sing Catanduanes na may 396 na naiprosesong rehistrasyon sa loob ka nasabing durasyon. Padagos man ang pag-inganyar kanahin sa publiko na magpartisipar sa papaabot na barangay and Sangguniang Kabataan Elections sa Nobyembre 2, 2026 sa bahagi ng pagparehistro o pag-update yan silang voter records sa Mayo 18 ngunyan na taon. Ang talagang challenge sa atin is yung i-educate yung mga botante natin. Kasi more than ever, kailangan talaga natin i-educate ang mga tao. I think with what is happening in the Philippines, kailangan magising ng mga tao. Lalo na ito, ngayong barangay election, kasi nasa baba sila. Silang unang-una at tayo ang unang-unang tinatamaan kung mali ang ating choices. Ang tingog ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valeza. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Pig-inganyar ang publiko na makisumaro sa Jubilee Celebration kan ika-125 na taon kan debosyon kay Nuestra Señora de los Desamparados sa aga, Enero 31. Gigibuhon ang misa konselebrada sa Bakakay, alas 9 nin aga, napapanginota ni Obispo Bongbaylon mantang live na maaantabayanan via DCGB News Online. Mantang alas 6 nin pagkabanggi iyo ang Grand Procession. Sigon sa parokya, ang selebrasyon sa rong hararom na momento, pagpangaji, unity as in thanksgiving. Makisumaro sa selebrasyon kasabay ang pamilya, friends and intention para sa kaumawa ni Nuestra Señora de los Desamparados. Mientras tanto, available ang commemorative mugs sa kantidad na 150 pesos, magpasiring sana sa St. Rose of Lima Parish Office, kan Bakakay, Albay. Mientras tanto, ano man na oras, sa mga masunod na aldaw, maabot si DPWH Secretary Vince Dizon sa probinsya kan Albay. Alagad, dahil papigpalawas ang opisyal na impormasyon kuno arin ang pag-abot kay ni. Magiramduman na kanag-aging simana nagbisita sa ibang probinsya kan Bicol Region ang opisyal. Nag-abot si Dizon sa Barangay Rizal, Tagkawayan, Quezon, kan Enero 16 bilang initial na parte kan inspeksyon at rehabilitasyon kan Maharlika Highway. Sinabat ininin the Bicol Regional Development Council Chair at Albay Governor Noel Ibriaga Rosal, Camarines 3rd District Congressman Nelson Ligacion at Sipukot Mayor Tom Bucago. Katakod kaya ni nagpapadagos ang preparasyon kan DPWH asin mga concerned agencies sa piglalauman na pagbisita kan opisyal sa probinsya na grabe ang lubak-lubak asin bakumaray na patrabaho kan mga tinampo. Target kan gobyerno probinsyal kan Albay na mapairarom sa rehabilitasyon ang Albay Park and Wildlife para maging mayor na pasyaran asin sentro kan wildlife conservation sa probinsya. Sa flag raising ceremony, kanakaaging aldaw, sinabi ni Albay Governor Noel Rosal, nakatuyuhan kan lakdang na maparambong pa ang sektor kan turismo asin madagdagan ang pinagdadayong mga destinasyon sa probinsya kan Albay. Enot nang sinabi kan opisyal na padagos ang espersos kan gobyerno probinsyal sa pagpapakusog kan pundasyon kan turismo. Sa ngunya, nagpapadagos man ang koordinasyon kan opisyal para sa pagpapailaw asin pagpapagayon kan mga pasilidad sa Linion Hill na pinuunan ngunya na bulan kan Enero. Dahil nagdidepende sa industriya ang Albay Chamber of Commerce and Industry o si ACCI kundi iyo ang maging boses kan pagnenegosyo. Sa programang Negosyo Time sa DCGB, sinabi ni ACCI President John Glenn Lee na midbid ang ACCI sa apod na The Voice of Business na ang gustong mangyari sa Albay iyon marhay asin friendly na pagnenegosyo. Sa pagay kay ni natatabangan ang mga negosyante sa pagsasabi na kung marhay ang ekonomiya, maray ang pagnenegosyo. Sinabi ni Lee na ang primary product mo niyan iyo ang services siring salado kan trade, mantang padagos man ang pagsulong ka mga lokal na produkto siring kan abaka products para sa mga paraoma asin sa iba pang mga negosyante. Pinagdistribuer kan Department of Agriculture o DA Bicol ang vegetable seedlings as in fruit-bearing trees sa mga bakwit na nasa Buwang o Evacuation Center sa Tabaco City. Sigun sa ahensya ang aktibidad, maawot na makapagtao sa mga pinag-ebakwar na pamilya as in produktibong aktibidad na maserbing potential na food source as in supplementary income. Pinag-inganyar man kan ahensya ang mga bakwit na itanom ang mga seedlings sa mga abilableng espasyo sa bisinidad kan evacuation centers, temporary shelters, asin iba pa. Mientras tanto, sa ibang baretang lokal, pinagpaplanuhan kang Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO Albay ang pagkrear ng mobile app kan opisina. Sigon kay PTCAO Albay Supervising Tourism Operation Officer Abelardo Billy Balin Jr., katakot ini kan maawot na ilansar na all-inclusive informative as in interactive na tourism mobile application para sa mga residentes, bisita asin turista kan probinsya ng Albay. Mendes nakatakot kay ni naghahanap ang opisina nin mobile app developer na magkakatabang sa pagkrear kan inisyatibong pangturismo kan PTCAO Albay. Naiuli Canaga Central School 1 o NCS1 ang kampyonato sa Children's Choir category sa ginibong Fort Sing from Kubi International Choir Competition and Festival sa Kubi, Japan kanakaaging aldaw. Sigun kay NCS1 Principal Juliet Curva, apera kaini na ako aman kan eskwelahan ang ikaduwang pwesto para sa folklore category. Ang prestiyosong kompetisyon ang pinag-organisar kan Germany-based Interculture na pinagpartisiparan kan mga choir hari sa man iba-ibang nasyon, kaibahan na ang Canada, Czech Republic,
Hong Kong, Indonesia, Japan, Korea, Thailand, Turkey, United States, asin ang Pilipinas. Pinarakpakan kan mga husgado ang 39 miyembros na choir kan Naga City sa indang pagkanta kan Laudate Anak asin Bala Iki na nagtaong dalan tanganing makalaog sinda sa Grand Final asin masungkitan kampyonato sa nasabing kategorya kan kompetisyon. Padagos ang espersos kan DNR Bicol sa implementasyon kan Wildlife Permittee sa irarom kan RA 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Sa programang kapalibutan ta atamanon ta sa DCGB, pigpaliwanag ni DNR Bicol Licenses, Patents and Deeds Division o DNR 5 LPDD Ecosystems Management Specialist 2 Lawrence Court si Abrazaldo na ang wildlife permit iyo ang proseso kan DNR kung saan nagtataonin legal na pagtugot para sa pagkuha, pagataman, pagdara, pag-aadal o paggamit kan wildlife. Tinawan ni Don Abrazaldo na importante ni para masiguro na ang mga aktibidad na may kinaraman sa wildlife iyo ang legal, kontrolado asin daing nakakaraot sa biodiversity. Sa bagay kini malilikayan ang illegal na aktibidad asin overexploitation sa mga hayop asin recursos naturales. Napasakamot kan pinagbiyong puwersa kan Albay PNP asin iba pang otoridad ang sarong provincial most wanted person kan probinsya kan nakaaging aldaw sa Tabaco City. Sigon sa Albay PNP na pinamamayuhan ni Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, ang suspect na midbid na si alias Miko na residente kan nasabing syudad ang pinagkakahampang ang kaso na statutory rape. Mientras tanto ang pag-arestar ang basado sa ipinaluwas na warrant of arrest kan Enero 14 ngunya na taon na daing ipinagrekomendar na piyansa. Nasa kustudya naman kan pulisya ang suspect asin pinag-asigurar man kan mga otoridad na magpapadagos an sa indang kampanya laban sa mga individual na imbuelto sa mga krimen. Magatugang primerong parte po yan kasatuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinkamugtagang kampanahon, makalis po nagkapirang pagiromdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na
may Facebook Live pa. Ngunyan, may DCGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Sa detalles po kang bareta sa lado nasyonal, bigyan respeto kang Kamara de Representantes sa naging desisyon kang Korte Suprema na nag-afirmar sa unconstitutionality kan articles of impeachment na pigsumitir kontra kay Vice Presidente Sara Duterte kan 2025. Ilang sinabi ni House Speaker Faustino Buji D. III kasunod kan pagpapaliwa sa publiko kan desisyon kan Supreme Court. Sinabi ni D na ang impeachment sarong prosesong may siguradong standard o basyan. Importante ang pag-iingat sa proseso kan impeachment na sarong paninimbagan kasabay kan mandato na ipinagkatiwala sa inda ka mga namamanwaang Pilipino. Siring man kay ni naging paayag ni Senior Deputy Speaker asin South Cotabato Representative Ferdinand Hernandez bilang co-equal branch kang gobyerno, bulaos na pigrespeto kang Kamara ang Korte Suprema bilang pinal na arbiter sa isyu kan constitutionality. Ang respetong ini nakaugat sa indang shared commitment sa rule of law, sa separation of powers asin sa orderly functioning kan democratic institution. Sinabi ni Hernandez ng Kamara iyo ang padagos na gigiyahan kamandato kay ni sa irarom kan konstitusyon asin pagsulong sa demokratikong prinsipyo, pagrespeto sa institusyon asin sa ley. Pero sa pagrespeto sa desisyon kang Korte Suprema, sinabi ni House Committee on Public Accounts Chairperson asin Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na andaan Kamara na akuon asin aksyonan ang panibagong impeachment complaint na isusumitir laban kay VP Sara kapag natapos na ang 1-year bar rule sa Pebrero 6. Handa ang mga miyembro kan Makabayan Bloc na sa Giraray isumitir ang impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Ginibo ni ACT Teachers Representative Antonio Tino, Gabriela Women's Party Representative Zara Jane Elago, asin Kabataan Representative Rene Luisco. Ang pahayag matapos na ibasura kan Korte Suprema ang apelasyon kan Kamara de Representantes na nagdedeklarar na suhay sa konstitusyon ang primerong articles of impeachment na isinaangat kay Duterte. Sigun sa grupo na dapat papanimbago ni VP Sara sa pagtraidor kaini sa kumpiyansa ka namamanwaan asin pagsuhay sa konstitusyon. Sigun pa sa Makabayan Bloc na day pwedeng igilid sana ang confidential fund scandal misuse nin public resources asin pattern of abuse of authority dahil sana sa procedural technicalities. Tinawanin doon kan Makabayan Bloc na dagit asin pangapudan kan publiko para sa paninimbagan da pwedeng ma-archive o mabasura asin dapat ining darahon sa tamang forum tanganing magluwas ang katotohanan asin makamtan ang hustisya ang 1-year bar rule sa pagsumitir nin impeachment complaint laban kay Duterte matatapos sa Pebrero 6. Mientras tanto, inagad ni Senador Win Gatchalian sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na hidalion ang pagluwas kang bagong guidelines sa distribusyon kan mga programang pinansyal bilang pagsunod sa Anti-EPAL Provision kan General Appropriations Act o GAA. Sinabi ni Gatchalian na dapat iluwas kan DSWD ang mga regulasyones sa lalong madaling panahon dahil epektibo na anlay o GAA. Magkakatabang ini para masiguro ng tabang pinansyal aron kan assistance to individuals in crisis situation o AICS iyo anda ay magagamit sa pamumulitika dahil nakapalaman ini sa mga probisyon sa Section 19 kanasabing lay. Ang Section 19 iyo ang probisyon sa GAA na nagbabawal sa pagsawsaw ka mga politiko sa distribusyon in kas asin iba pang forma nin tabang pinansyal. Sa irarom kan probisyon na ini ang gabos na distribusyon in kas assistance asin iba pang ayuda dapat gibuhon in eksklusibo ka mga otorisadong opisyal at sintauhan kang gobyerno o accredited partners. Sinabi pa kan chairperson kan Senate Committee on Finance na si Gatchalian sa mga opisyal kan DSWD na dapat na gumibo ang ahensya ng mga mandatory requirements, protocols asin reporting mechanisms kay puwan na ng bagong guidelines para malinaw asin nakabase sa Section 19 kan General Appropriations Act. Tinawanin doon kan Office of the Ombudsman na day ini mapatanyog sa ginibong aksyon o lakdang ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldico. Sigon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano na day isinda mapaapekto sa binansagan na dilatory tactics kan kampo ni Ko sa hararom na investigasyon kontra korupsyon. Ini kasunod kan pagsumitir nin petisyon sa Korte Suprema ni Ko para maghagan nin temporary restraining order tanganing mapugulan ang implementasyon kan resolusyon kan Office of the Ombudsman
Ombudsman. Partikular rini sa kasong graft as in malversation sa pigrekomendar na isaangat kan Tanod Bayan bilang kaso sa Sandigan Bayan. Ipinagsumitir kan dating kongresista na binalgaran sa iyang diretsyo na magkaigwanin due process dahil dai siya natauwanin abiso para makapagsumitir nin kontrapahayag o counter affidavit. Alagad apisar kaini na nindogan ng Office of the Ombudsman na daisinda mapadara sa taktikang laygayon sa naan-imbestigasyon kontra sa iyang mga illegal na korupsyon. Asin, pinagigibo, ipinaghiras pa ni Assistant Ombudsman Clavano na mantinido sindang nakasentro sa imbestigasyon kontra korupsyon. Sa ibang baretang nasyonal, nag-iinit ngunyan na issue, may kinaraman kan posibleng cabinet revamp o rigodon matapos na maglataw girari ang pangaran ni DENR Undersecretary Juan Miguel Mitz Cuna bilang posibleng isalida kay DENR Secretary Rafael Utilla. Sigon sa report sa si Cuna sa mga pigsasabing seryosong pigakonsiderar para sa pinakang halangkaw na posisyon sa DENR dahil sa iyang mahiwas na eksperyensya asin makusog na koneksyon sa politika. Dagdag pa sa report na pinstansya ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri na pigsasabing harani man kay dating Congressman Mikey Arroyo na aki ni dating Presidente Asinungunan, Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Siring man tinawanin doon ka nagkapirang sources na bako na sa koneksyon, naglalaom si Cuna, silensyo niyang sinakat ang liderato kan DENR poon sa pagiging Assistant Secretary for Legal Services kan 2008 sagod sa pagiging Undersecretary sa ngunyan. Sa presente kapot ni Cuna ang mga sensitibong operasyon kan DENR sa Luzon asin Visayas, kaibanan sa supervision sa Mines and Geosciences Bureau asin Environmental Management Bureau. Sarong abogado, nagserbi man si Cuna bilang konsihal sa Manila kan 2002 sagod 2007 asin naging opisyal kan Presidential Legislative Liaison Officer durante kan termino kan Administrasyong Arroyo. Igwaman siyang master's degree sa Public Management gikan sa Lee Kuan Yew School of Public Policy asin Harvard Kennedy School. Ipinagordena ni Philippine National Police o PNP Chief Lieutenant General Jose Meliencio Nartates Jr. sa PNP Anti-Cybercrime Group na imbestigaran ang naglakop na peking medical bulletin ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi niya ini talagang disrespectful, insensitive, as in gross violation of the law. Parehong pinahimutikan kan Malacanang, as in kan St. Luke's Medical Center, ang naglakop na dokumento kasunod kan pagkakaigwanin diverticulitis kan Presidente. Siniguro man ni Executive Secretary Ralph Recto na nagproxy kay Presidente Marcos sa selebrasyon kan PNP Day na nasa marhay na kamugtakan ng Presidente asin magpapadagos sa iyang normal na aktibidad sa masunod na semana matapos magpahingalo. Mga tugay ang pambareta niya to sa lado nasyonal. Ngayon sa bareta niya to sa ibang nasyon asin sa kamugtakan, kampanahon o kaya kan lado ni Karawat o sports. Nasalin nga si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Nagtutubod ang sarong Malaysian minister na unstress sa trabaho, social influence asin kakulangan sa religious practice ang nagaambag sa LGBT-related behavior. Ipinahayag ini ni Dr. Zulkifli Hasan, minister sa Prime Minister Department of Religious Affairs, sa sarong written reply sa sarong miyembro kan parlamento. Enot na naghagad si MP City Zaila Mod Yusuf nin pinakabagong datos may kinaaraman sa mga trend may kinaaraman sa issue kan lesbian, gay, bisexual, transgender o LGBT sa Malaysia. Siring man mga panganot na factors nagaambag kan mga numero kan LGBT sa nasyon. Pinagunabitin ni Zulkifli ang sarong 2017 study na posibleng maka-impluwensya sa sarong individual para magkaigwa kan nasabing ugali nin pagiging LGBT, ang social influence, sexual experience, asin maging ang work-related stress asin iba pa. Sinabi pa ni Zulkifli na ang kombinasyon kan mga nasabing element posibleng mag-ambag sa development kan LGBT-related behavior. Pero sinabi niya na mantinidong limitado ang comprehensive data kan numero ng LGBT people sa Malaysia. Sa lado na kan Karawat o sports, nagpahiling din tibay si Pinoy pole vaulter na si EJ Obiana asin nakamtanan primerong medalyang bulawan sa International Springer Meeting sa Cottbus, Germany kasuudma. Uminabot si Obiana sa langkaw na 5.77 metro asin pareho nindang na-clear ni Men of Bloom kan Netherlands ang 5.70 metro alagad parehong nagpalyar na malampasan ang 5.82 metros. Dapat kuta may mag-jump up sa panggana alagad pigdeklarar kan opisyal na
co-gold medalist ang duwa. Sa iyang Instagram post, nagpasalamat si Obiena sa Crown as naghiras din sa iyang kaugmahan sa pagtugtog kan paborito niyang OPM na bagsakan kan parokya ni Edgar. Yan ang detalyas kan Bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugtakan kang panahon, nasa linya man si Sir Melvin Almuela, kapag-asa District Regional Forecasting Center. Sir Melvin, good morning. Please come in. Diyos marhay na pagkaal daw po sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunya na Enero 30, 2026, sal daw ning biyernes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Share line o sa lubungang kang paros kang amihan sa kanang easterlies ang nakaka-apekto sa sirangang parte kang Mindanao. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang padagos na nakaka-apekto sa enterong Luzon asin sa Kabisayaan. Dahil ang kaya ang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoron na kalangitan na may mga pulok-pulong maluyang paguran. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ning temperatura pigala umang poon 25 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 6:12 ning pagkaaga asin masulnok at yan na alas 5:45 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang yun na pang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon na sing kinalap sa DCGB News Base na nakalihis na 12 oras. Sa pag-arang kanakatuang niya sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriani, siringman si Shara May Leron sa Newsbase. Lado technical, kasabay nato dyan si Ronald Baldo. Sa DCGB Social Media Department, katuwang ta si Jerome Nico Martinez. At sa tuya pong IT. Hello kay Benji de Pogi, nakaantabay, and pa-shout out na po kay Madam Amada Isplana and Banay Agnes Mape. Siringman, good morning kay Marilu Mayer. At si Kuya Bob Cantano, good morning. Siringman si Bing Ben Boris dyan po sa Malilipot. Partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruan. Asinman si Gerald Aranya sa Gugon, LA Drive, Gugon, Legazpi City. Good morning man kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queenstown, Australia, asin kay KB40002, Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. Sa pangarap po kan mga nakaiba na ito, asin ka Mega Force Patrol, siring sa mga nakantabay sa 729 kilo, sabitan ka mga radyo sa EM Band, asin sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Dayiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Ang mga na pumasunod, ang apot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa,